Lámpara Espantacuco está confeccionada de silicona suave en forma de un gatito pequeño, que da una luz difusa suave, y cuando le golpeas suavemente en su espalda, este cambia de tono de color blanco cálido a blanco frío. Estas lindas lámparas no solo proporcionan una suave luz de noche para que tus hijos se sientan cómodos y acompañados, sino que también son un compañero juguetón para su habitación. Además, es fácil de usar, se recargan mediante puerto USB y al encenderlas por la noche tus niños podrán descansar con una iluminación suave y calmante, y con pequeños toques verás que el tono de la luz cambiará. Así que, si estás buscando una forma divertida y segura para que tus hijos se sientan cómodos en la oscuridad, prueba nuestras lámparas de noche Espantacuco de silicona.